Jangan coba-coba berani ngelawan pada bangsa buta, pasukan buta. Yang lain boleh tidak ada yang sanggup, tidak ada yang mampu, tapi nih diri aku yang bakal maju. Elah dalah. Jangan tiba ngomong aja yang gede. Kalau memang situ rasa berani, ayo buktiin sampean punya kegagahan bangsa buta kurang aja. Yang bakal sampai di mana sampean mengerti banget. Ini mah kalau dilawan tenaga merasanya capek. Ibang yang ada ngos-ngosan ambekan. Karang mah terpaksa aku bakal keluarkan senjata. Ini golok bukan sembarangan golok. Kalau masih bertahan, wah berarti kalau gitu mah nggak sayang sama nyawa. Silakan Buta Denawa. Dari depan malu barangkali dari belakang. Tinggal maunya diri sampean. Tahan dampal penusuk aku ditahan. Bener nggak mempan, padahal menekannya juga kenceng bener. Ditekan lubangnya mah udah kelihatan tadi juga. Biasanya mah asal ditekan juga datang longgar. Jangan lagi sifatnya golok, tukang gedang juga masuk. Dari belakang, oh milih tuh, silakan. Ditusuk dari belakang diri sampean ditahan-tahan. Sama baik gini. Enggak dari depan, dari belakang juga sama. Kalau gitu percaya diri aku segala kemampuan diri sampean. Hasil laporan punya. Ayo, maju lagi. Ini mah mau kagak mau kudu ngasih laporan. Udah ketahuan semua pasukan juga nggak ada yang ngebawain hasil. Panas udah keblangsak mah kadang kala kagak mikirin pipi. Asal ada masalah juga lari bekenceng-kenceng, pusing dikit masuk PDPB. Maksudnya memurun mau dibikin telar, oh pilar gitu, pilar gitu. Ini mah kudu balik ke asal cahya, kudu ngasih kabar pada semua pasukan. Sampai para yang dikirim yang dikawal pada Kanjeng Rama, bagaimana ini kira-kira kita lanjutkan atau tidak ini perjalanan menuju ke Tablasuka? Terpaksa mesti lanjut lagi dikarenakan sudah menjadi tugas para Kurawa ngelamarin Prabu Duryudana itu kepada Dewi Sutiragin. Kalau ampe nggak dilanjutkan percuma, sia-sia nggak ngebawakan hasil. Maka dari itu mesti ada kepastian dan sebab mesti ada jawaban diterima atau tidak lamaran ini Prabu Duryudana. Ini mau kagak mau pasukan para Kurawa kudu digiring seadanya, karena udah menjadi tugas bahwa Prabu Duryudana teh pengen kawin. Bagaimana kira-kira anak ama si ganteng, si kasep, si boto inten Aswatama yang bisa ngojai di atas kasur si banteng? Lailo kan anak mama dikatain cecurut. Cecurut mah itu tuh yang lagi ngegedigin kayu cecurut. Oh, no biang cecurut yang lagi ngegedang. Ada endenya cecurut yang lagi megangin rebab. Ya kalau memang udah menjadi perintah Prabu Duryudana demi membela supaya biar jadi hasil ini lamaran. Jadi ibaratkan Rama kepala Bambang Aswatama buntut. Bila mana pala bergerak, buntut juga ngikutin. Tuh. Cocok, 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 cocok. Si Aswatama teh dia masa begawe juga dia mau udah sregep bener. Dia mau udah nggak pernah capek, udah nggak ada hawa capek, kesemangatannya luar biasa. Coba pan udah ketahuan si Aswatama mah dari makanannya juga udah beda. Lah beda Aswatama mah. Orang-orang memakan paling enak ya sama sop ayam coba. Nah, si Aswatama mah dia mah udah ketahuan makanannya digeledek. Makanya dia asal musim panas lama juga udah bingung dah nyari geledek. Sampai dituturin. Nah, coba geledek ada yang dituturin. Minumannya juga lain Aswatama mah. Orang-orang paling enak di minumannya pantat. Iya pantat. Aswatama mah dia mah minumannya juga lain daripada yang lain. Dia mah minumannya juga darah Aswatama. Leilo kasih Aswatama minum darah orang beranak. Itu mah kerjaannya tukang saron. Asal ada orang beranak juga udah buru-buru bawa panci. Mana bari ngeliatin ongkoh. Orang beranak kuatan ditempok. Kata dia hasil dah karang madah. Ada tontonan gratis. Dan sekarang mewayangnya kita mesti datang langsung di hadapan ibu Begawan. Ya nanti diserahkan semua pasukan para kurang. Dia mati. Kita sampai di sini kekacauan kita benar. Ya. Mencoba. Kalau dipikir-pikir mah aneh bener. Begitu sampai di Tambela Suket ini teh ngedadak keadaan bisa jadi rame begini. Sepanjang jalan umbul-umbul juga udah macem-macem umbul-umbul. Bendera coba. Tukang dagang juga udah macem-macem tukang dagang. Ada tukang bakso, ada tukang goreng hidung, tukang lepet, tukang kopi dia ada di sini. Mana boto-boto sekarang mah pakai pakaiannya juga seragam, udah kayak penari K-pop, merah-merah, kompak. Itunya juga paman mah kalau belum ketemu sama yang tua mainnya. Kalau belum ada jawaban mah ini masih penasaran. Iya penasaran dah, kudu ada kepastian diterima apa kagak ini lama. Ya bukan apa-apa kalau berhitung masalah ongkos mah udah habis kali 4 juta. Itu baru ongkos 4 juta coba. Belum bayaran. Rasanya mah bayaran. Tapi gitu juga wayang ini mah nggak kebangetan murah. Wayang ini mah kalau nggak 8 juta mah kagak main. Makanya kalau sampai kagak nonton penasaran ini mah, sebab wayang ini mah pan udah ketahuan kalau belum jam 5 mah belum berhenti. Apalagi ditambahin 2 juta mah aturan berhenti jam 5 jadi jam 10. Ditambahin terus, tambahin 3 juta lagi aturan jam 10 jadi maghrib baru berhenti. Jam 6. Ayo be nonton wayang, cuman be begitu namanya lagi ngedalang pajaknya kagak sanggup. Nger, siapkan semua pasukan pada Akhirnya nyata pasukan para Kurawa yang dipimpin Wikudun. Sebab pasukan para Kurawa tidak tahu kalau di Tambela Suket diadakan sayembara. Nyata kita ceritakan di alun-alun. Tambela Suket, Bambang Sunting Rana merasa kaget sampainya pasukan para Kurawa. Ini merasanya hampir-hampir pasukan para Kurawa kaca. Begitunya yang namanya tamu mau dari mana juga tetap bakal diterima. Sintira anu mawa geuting Bade deui geutira teu bisa diimpung Bade anu mana Dipungkir ge moal jalira jalira gesa Oh, gerak apa ini? Di Banjar Sunda di Maros Sekarang kehidupan Adanya pasukan para Kurawa semua ini yang dipimpin pada Wikudor. Kalau boleh tanya, kalau boleh tahu teh ini kira-kira ada kabar apa? Sampai semua bajabalan para Kurawa dibawa ini di alun-alun Tambelasu. Coba jelasin pada diri aku Bang Sunting Rana. Akhir Bang Sunting Rana yang rasa kaget kedatangan yang Wikudorna. Ya, sebab ada hal penting yang mesti dikasih tahu ini di hadapan akhir Sunting Rana. Dikarenakan tujuan Wikudorna dan juga para Kurawa seadanya ini dibawa teh tujuannya mau ngelamar Dewi Suti Rangin. Jangan kaget, jangan kaget. Datangnya Wikudorna dan juga bajabalan para Kurawa kemari. Ini teh ada hal penting ke satu tujuannya teh pengen ngelamar. Tuh. Pengen ketemu pada Wiku Begawan Sakrembi. Bagaimana kira-kira lamaran Prabu Duryudana diterima apakah? Yang penting mah asal ada jawaban, asal ada kepastian dah, kudu jelas. Sebab datangnya para Kurawa kemari juga nggak tangan kosong, ada bebawaan. Tuh. Bebawaannya juga udah macem-macem. Mas bukan tiba ngegraman lagi, ini mah kiloan. Tuh. Belum barlian coba. Oh iya berlian. Ada dihitung-hitung hampir ada 70 kilo. Masalah bebawaan makanan, apalagi udah macem-macem. Kopi mah nggak dibawa, mau gula ke goblok. Eh, lo ngelamar kudu bawa kopi sama gula. Kalau yang punya rumah nggak punya kopi, Itu mah kerjaan panjang. Maka dari itu sekarang mah kalau boleh tanya, ini pernah apa ini si Sunting Rana? Sampai ngejaga paman juga pasukan. Apa sejarah, apa ipar? Hah? Jadi kaula teh pernah saudara ke Dewi Sutiragen wiku begawan sekrembi teh orang tua. Kalau gitu ninggang kebenaran, kebenaran. Bisa ketemu sama Bambang Sunting Rana berarti kalau gitu bisa lebih dekat. Bakal jadi para Prabu Duryudana. Maka dari itu sekarang lebih baik diterima aja lamaran Prabu Duryudana. Tuh. Ayo be digecek terus. Paman sampai payah nuturin, sampai payah ngikutin. Nggak diikutin bagaimana? Diikutin dan punggu rasa kagok. Begitu juga yang namanya seni mah emang kudu begitu, apa juga kudu dipelajarin. Iya, pelajarin. Ini mah kita pelajarin, nggak. Itu mah anak buahnya Dalang Pudin. Greget, buset. Pepimpinan kuat ditantang-tantangin bari bau-bau golok. Nah, orang nggak ada yang pimpinan yang mau dibacok. Ada, ini mah pimpinan orangnya supaya pada belajar, itu mah marah. Bang ada, tapi sebakul kemampuannya mah kagak ada. Iya, kemampuan. Berarti kalau gitu mah yang ngasih kepastian mah montong kudu jauh-jauh meureun. Iya. Sama Sunting Rana juga sama. Ya kalau masalah lamaran mah hampir nggak diterima. Kenapa nggak diterima? Apa kurang banyak kira-kira bawaannya? Bawaan juga udah beredong kepak. Sampai ke sayur-sayur dibawain. Apa sebab lamaran sampai kuat nggak diterima? Ini mah paman pengen tahu baik dah, supaya biar lebih jelas. Apa udah ketahuan Prabu Duryudana meraja, pimpinan ongko mana masih muda, mana ganteng. Tuh. Kali kalau ngeliat tukang gambang mamur udah bulukan. Dikarenakan di sini teh lagi diadakan sayembara. Apa? Sayembara. Wah. Lah sayembara. Apa sebab bisa diadakan sayembara? Dikarenakan kalau masalah lamaran lah diantep bisa jadi banyak gak bakalnya beres. Nah di sini diadakan sayembara, siapa-siapa yang bisa ngalahin Bambang Sunting Rana itu yang bakal jadi calon lakinya Dewi Sutiragen. Kalau gitu meninggal kebenaran dah. Udah ketanjuran pasukan di bawah semua. Ini mah bukan rumah paman ngeremehin masalah pendapat, masalah pengerti. Taruhnya juga jadi jago sayembara kalau tiba ngelawan Kurawa udah muanya bakal sanggup. Tuh. Apalagi ngandelin tuan. Orang sekarang merada enakan dipukul gituan.